sian Mardingding, boru Ginting ma ho. Alai di jolo nami, boru Sitio ma ho. Dua na mandok potong bebek angsa masak di kuali, nioruan ma umpasa. Ala nunga lambot ari ate. Gondangna, asa borhat hami manopo haha nami, tulang ni hela nami. Horas. Horas ma di hita na marhahamaranggi. Horas, horas. Apara sidoli angka amang tua, ianggo hami ndang sungkunon nami marga, tangkas do hita pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Gabe. Di apala di tingki on, di ulaonta di ari na uli, di bulan na denggan on, i ma na pinatupa ni raja ni pamoruonta Raja Manik. Na pasahathon adat na gok tu hita, tu hita do dohonon nami ala sisada anak sada boru do hita. Gabe, horas. Jala nunga hujangkon hami nangkin amang tua, di apala di tingki on, i ma sinamot na godang i. Pok hamu, laho pabotohon naung sahat adat ni ianakkonta i di adat na gok. Laos huboan hami di apala di tingki on saotik, so sadia on, i ma sinamot na godang na hujalo hami, las ma rohamu ate angka bapa annon na manjalo. Boha baenon, nga sanga hugunahon hami di pardalanan deba. Molo tung songon i pe annon na boi hupasahat hami, hata ni na matua i do na boi tarpasahat hami, asa sititik sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia annon na boi hupasahat hami, sinamot na godang na pinasahat ni raja ni pamoruonta i, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Sipasahatanna. Iya. I do. Eta ma. Jolo dohonon nasida dope hata. Ro ma hamu tuson. Annon pe tajalang angka. Iya. Dua na mandok potong bebek angsa masak di kuali, nioruan ma umpasa. Ala nunga lambot ari ate. I do tutu. Gabe horas. Mauliate ma di punguanta, mauliate nang di hita saluhutna. Di na ro hamu, anggi doli nami, marga Ginting. Ima tutu. Ndang dohonon nami pe, hot jabu i hot marbulang-bulang. Boru ni sialak bere i hot di boru ni tulang, ndang sidohonon nami pe. Ndang be tutu, amang. Alana hita pomparan ni ompunta si Raja Parna do. I do tutu. Sisada anak, sisada boru do hita. Las roha nami. Tarlumobi ma di hamu anggi doli nami marga Ginting na ro sian Mardingding. Gabe ma. Naung pinasahatmu sinamot na godang tu hami, sinamot ni borunta dohot helanta, sai asi ma roha ni Amanta Debata, sai ditumpakhon ma i antong mardongan pasu-pasu di hamu, suang songon i nang dohot di hami hahadolimuna marga Sitio. Ima tutu. Adong hata ni na matua na mandok, arirang do i antong na marhalto, dolok ma i na marrobean. Horas hami na manjalo, suang marali di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Roha nami. Tarlumobi ma di ho boru. Molo sian Mardingding, boru Ginting ma ho. Molo di jolo ni marga Ginting. Alai di jolo nami, boru Sitio ma ho. Molo tung adong na hurang lobi di tonga-tonga ni keluargamuna rap dohot bere nami on, unang tor hu marga Ginting ho parjolo mangalu-alu ate. Torop do hami angka na tua-tuam dison marga Sitio. Molo tung pe dijao hamu sogot ni haduan maringanan, disi pe torop do marga Sitio. Molo di bona ni pasogit on pe hamu, ni on ma hami angka bapakmu. Bapakmu ma angka ni on, horas bapa, horas oma. Unang tadok bapatua, inangtua, daong, pantang do i. Molo nunga dipasahat na tua-tua niba, iba tu bapak niba, marbapa ma iba dohot maroma ate. Las roha nami di hamu. Asa pir ma pongki bahul-bahul, pansalongan pir ma tondimuna, luju-luju ma nang dohot di angka pansamotan. Ima tutu. Horas hamu ma. Baen ma, sahat ma di hamu. Pangkursi, baen ma gondang na hombar tusi, bah, sai hujalang hami jala husihut hami dongan tubu nami.